Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Биринчи дуния къазауат башланнган кюн ата джуртлары ючюн, Эресей ючюн джан берген кёп къарачайлыны атлары тарихге тюшмей да къалгъанды. Ма олду бир джаны бла бу теманы къозгъатхан. Шимал Кавказны къалгъан тау миллетлерини келечилерича, Къарачайны джашлары ол къазауатха бармай къалсала да, эркинликлери болгъанды. Нек десенг, ала барысы да аскер къуллукъдан башларына бош этген аскер налог тёлеп тургъандыла. Ол заманда ачха бла сом бла 33 капек бек иги ачха болгъанды. Биринчи дуния къазауат башланнганлай, аны экинчи кюнюнде огъуна хапар Кавказгъа джетгенди. Таулула ёрге туруп, кеслери разылыкълары бла дивизия къурагъандыла. Аны атына да Кавказская туземная конная дивизия деп атагъандыла. Эресейни патчахы Николай Экинчини буйругъу бла ол дивизиягъа командир этип патчахны туугъан къарнашы Михаил Александровични салгъанды. Учкулан, Къарт-Джурт, Хурзук, Джёгетей, Дуут, Тёбен Теберди, Мара, Ташкёпюр, ма бу къарачай эллени джашлары болгъандыла Биринчи дуния къазауатда. Сотняны аскерчилери къысхартылгъан курсланы ётгенден сора, кёп да турмай, биринчи кере декабрны 8-инде бизни джигитлерибиз биринчи кере урушха къошуладыла. Джигитлерибиз дегенден башха, къалай айтхын, 1915 джыл январны 1-ине урушха джангы къошулгъандан сора бир 22-23 кюнден бизден, къарачайлыладан, бешеулен патчахдан саугъалагъа тыйыншлы болгъандыла. Къырымшаухалланы Хаджи-Мырза бла Ёзденланы Шамайгъа Георгийни медаллары, кичи урядник Дудаланы Леуан, Къырымшаухалланы Сейитбий бла Халкёчланы Токъмакъ Георгийни тёртюнчю дараджалы къачлары берилгендиле. Командирле кёплени теджеп, къагъытла джарашдырып джазгъандыла. Алай а саугъаланы да мардалары болгъан себепли, джигитликлери ючюн Георгийни крестлерине неда медалларына теджелген къарачайлыланы саугъалары барына да берилип бармагъанды. Саугъалары берилмей къалгъанла да кёп болгъандыла. Патчахлыкъ Эресей саугъалагъа марда салгъан заманда таулула, артыкъ да бек джигит къарачай халкъны уланлары къазауат этериклери эсге алынмагъанды. Къарачайлыла Биринчи дуния къазауатда да, ары дери да, андан сора да, къысхача, не заманда да къазауат этерге аман болмагъандыла, бир кишиге да оздурмагъандыла. 1915 джыл Георгийни тёртюнчю дараджалы къачларын Байрамукъланы Узейри бла Алибек, Джаттуланы Ханат, Къалабекланы Харун бла Азрет, Тамбийланы Бекмырза, Катчиланы Азаматгерий, Ёзденланы Шамай, Маметланы Магомет, Катчиланы Азаматгерий, Шамасурланы Осман, Борлакъланы Магометгерий бла Магомет, Биджиланы Азрет, Гочуяланы Юнюс, Бедраланы Къасай, Тебуланы Асланбек, Къазанлыланы Салим, Темрезланы Къараджаш, Лепшокъланы Шахымгерий, Кёбекланы Хаджибекир алгъандыла. Бу саугъагъа, Георгийни тёртюнчю дараджалы къачына тыйыншлы болгъанланы арасында Шамалланы Атлы, Хапаланы Хасан, Халкёчланы Токъмакъ, Тотуркъулланы Сохта, Къоджакъланы Аскербий, Хубийланы Къонакъбий, Гаджаланы Локъман, Сылпагъарланы Мусса, Ёзденланы Джюсюп, Бостанланы Зекерия, Байрамкъулланы Унух бла Юсюп, Къоркъмазланы Умар, Къочхарланы Магомет, Байчораланы Ожай, Байрамукъланы Хамит, Тохчукъланы Наны болгъандыла. Георгийни къачлары да, медаллары да берилгенле ма быладыла: Акатчыланы Дауут, Ёзденланы Хызыр, Къырымшаухалланы Хаджи-Мырза бла Абайханланы Хаджи-Мырза. Эки крестни иелери Аппаланы Хаджибекир, Къырымшаухалланы Сейитбий, Къулланы Асланбек, Къочхарланы Хаджи-Мырза. Эки крести бла бирер медаллары болгъанларыбыз Къырымшаухалланы Бекирбий бла Магометгерий, Чомаланы Хаджи-Мурат, Сылпагъарланы Солтан. Дудаланы Леуан бла Искандерланы Бетлустанны ючюшер Георгий крестлери болгъанды. Байрамукъланы Джатдай Георгийни крестлерини толу кавалериди, тёртюсю бла да саугъаланнганды. 1915 джыл декабрны 21-инде Георгийни саугъаларын джюрютгенлени джыйылыулары болуп, ала кеслерине башчыгъа эм ёткюр къарачайлы Къулланы Асланбекни сайлагъандыла. Приказной тамада кичи урядникле, юнкерле болгъандыла кёпле. Къырымшаухалланы Сейитбий бла Магометгерийни прапорщикле этгендиле. Ала кеслери да Георгийни экишер крестлери бла саугъаланып тургъандыла. 1915 джылны джазында ала джылны аягъында дагъыда уллу кърал саугъалагъа тыйыншлы болгъандыла. Биринчи дуния къазауатда джан берген къарачайлыла быладыла: Шамалланы Хаджислам, Гебелланы Зулкъарнай, Къоркъмазланы Умар, Тюрклюланы Тейрикъул, Искандерланы Бетлустан, Билимгъотланы Асланбек. Джараларындан ауруб ёлгенле Къалабекланы Азрет бла Абайханланы Хаджимырза болгъандыла. Къарачайлыла атлы Кавказ дивизияны ючюнчю сотнясыны къурамында 3 джылны джигитлеча сермешгендиле. Бу дивизиядан сора Кърымшамхалланы Мырзакъул, Кърымшамхалланы Соколов Михаил бла Василий башха полклагъа башчылыкъ этгендиле. Кавказ фронтну саулай транспортуна Кърымшамхалланы Басханукъ тамадалыкъ этгенди. Къочхарланы Бабула да къазакъ аскерлени къурамында джигитча сермеше, Георгийни талай крести бла саугъаланнганды. Къарачайлыланы Биринчи дуния къазауатда сермешгенлерини юсюнден толу хапар билирге излеген тарихчи алим Батчаланы Шамилни илму статьяларында, басмадан чыкъгъан китабында да кёз джетдирсе, бек кёб сейир затны табыб окъурукъду. Алайды да, биз энди ушакъны Батча улу Шамил бла бардырабыз. Энди былайда чот алай эди. Къазауатны хапары джетгенде Кавказда, алайда къайсы регионда да, къайсы миллетде да джыйылыула болуб, къайдам, къартла джыйылыб, миллет джыйылыб, оноу этгенде. Энди Эресейни къурамына кириб турабыз. Къайдам, Эресей къралгъа бойсунабыз. Биз да бир зат бла болушайыкъ деб, аскер къурайыкъ деб, хар элден джашланы къураб иейик аскерге деб, аллай оноу этдиле. Сора ол оноуну тамадалагъа билдириб, ала да патчахха билдирелле. Сора алайда патчах ол хапарны эшитгенде, джангы аскер къураргъа деб, орусча айтыргъа, Кавказская туземная конная дивизия деб. Анга алты полк кире эди. Дагъыстан полк, Къабарты полк, Чечен полк, Ингуш полк, Татар полк, татар деб азербайджанлагъа айтыучанла ол заманда. Сора Черкес полк деб, Черкес полкда бир сотнясы абхазла болгъанла, бир сотнясы ма бизни Баталпашинский отдел дегенден, эки сотнясы Адыгейден черкесле болгъанла. Сора ма ол Баталпашинский деген сотняда 150 аскерчи болгъанды. Аланы 20-сы казакла болгъанла. Къайдам, урядник, фельдшер, трубач зат дегенча, ма аллай строевой дейле алагъа, башха казак полкладан бериб бизни сотнягъа. Джангы келген джашланы юретирге, къайдам, строевой подготовка зат дегеннге. Сора 38 абаза, ногъай, черкес джашла. Сора бизникиледен да 92 джаш болгъанды. Ма алайда, немеде, эл-элде джыйылыб джашла, къайдам, Учкуланда, Къарт-Джуртда, Хурзукда, сора джыйылгъаны бла келиб келгенле бери Баталпашинскийге. Джолда, къайдам, Теберди ёзенинден келгенле, ол ма бусагъатда Къарачай шахар тургъан джерчикде тюбеб бла, Акъ-Къаладан да джашла къошулуб, Марадан, къайдам, Ташкёпюрден джыйылыб, алайдан келе келиб, былайда да джёгетейчиле къошулуб, келиб, ма былайда Баталпашинскийде къалгъанлагъа алыб, былайда тюбегенле. Сора былайда присяганы алыб, ант этиб, Къарачайдан, абаза, черкес, ногъайдан да эки къады болгъанды ол заманда. Къарачай джанындан Хачирладан Джагъапар, а черкеследен да Ионов Айса деб. Ала ант этдиртиб джашлагъа Къуранда. Ол джаза билген къол салды, джаза билмегенлени орнуна ол джаза билгенле къол салгъанла. И алайдан джыйылыб Армавирге баралла. Армавирде талай бир ыйыкъны юрениб, аскерге келиширча, эм ол общий строй бла джюрюген, аллай зат бла юреннгенден сора октябрь айда фронтха кетгенле. Эшелонла бла, поездле бла, Юго-Западный фронт дейле, Галициягъа. Бусагъатда ол Западный Украина дейбиз алагъа. Эм алайда 8 декабрде бизни сотнябыз биринчи болгъанды къазауатха кирген. Черкес полкну Баталпашинский сотня, ма ол кюн эртденбла 7 сагъат бла 30 минут деб документледе барды ол. Биринчи болуб ол саулай Кавказский дивизияны ичинде биринчи болуб къазауатха кирген бизники болгъанды. Ма алайда ол кюн огъуна, айтыб да къояйым аланы атларын, энди ала да билсинле. Халкёчланы Токъмакъ болуб, дивизияны ичинде биринчи болуб, крест, Георгиевский крест дейле да, тёртюнчю дараджасы болгъан. Аланы алгъан ол болгъанды. Ол биринчи кюн. А медалын да алгъан бизники болгъанды, Кърымшаухалланы Хаджи-Мырза. Георгиевский медаль дараджасы гитчерек эди крестден, джигитлигине кёре. Энди ма бизни джашла болгъанла. Немени биринчи дивизияны ичинде алгъанла, заслужить этгенле, орусча айтыргъа, бизникиле болгъанла. Ол кюнден башлаб 3 джыл чакълы бирни къазауат этиб келгенле. Галицияда, кёбюсюн Галицияда къазауат этгенле. Карпат таула деб барды анда, Карпаты деб, алайда эди къазауат этгенлери. Энди алгъа баргъанлары да болгъанды, артха кетгенлери да болгъан, приказлагъа кёре. Мен билгеннге кёре, мен архивлеге да тюбеген джерледе, къайдам, буйрукъ болмагъан, артха кетген болмагъан. Сёз ючюн, ол дивизия айтылгъан джерде, дивизияны ичинде да бизни джашланы да айтханларында, не бир кере да бир дезертир болгъан болмагъанды, бир неме, предатель болгъан болмагъанды. Дивизияны джартысын, 7000 адам бар эди. 7000 адам ётгенди 3 джылны ичине. Не ючюн десенг, биринчи къуралгъанда 3500 эди. Ол 3500-ни орнуна энтда аллай бир къошулгъанды. Нек десенг, къазауатда ёлген болуб, къайдам, сакъатлыкъ тапхан болуб, не ауругъан болуб, алай болгъан. Сора ол бизни джашлада, энди излеб кюрешгенме, табалмагъанма. Алай а барын да, ким баргъанларын табалмагъанма. Не ючюн десенг, сакъланмагъанды къагъытларыбыз, бизни полкну къагъытлары 15-чи джылдан ары бармайды. Бир джыл къазауат этдиле да, аны бла бизни полкну къагъытлары табылмагъанла, сакъланмагъанла. Не Краснодарда, не Москвада табылмагъан. Ну, мен санагъаныма кёре, Барын да бирге санасакъ, 150 адам къошулгъан болур къарачайладан ма бу къазауатха. Аланы ичинде 100-ден артыкъ крест, медаль алгъанла, аллай бир алгъанла. Къайдам, офицерле да болгъанла. Сотняны тамадаларын, энди официал приказ, къайдам, буйрукъ болмагъанлыкъгъа, сотняны командирини немесин, ишин, должностун, орусча айтыргъа, толтургъан жашларыбыз алай этип тургъанла. Ол заманда лимит деп болгъан саугъалагъа, анга асыры кёп жигит кетгенден бермей да тургъанлары болгъан деп алай жазады, ол тюзмюдю? Алайды, алай. Сёз ючюн, ма былайда энди мен архивде тапханларым да барды. Бир кюнню ичинде бир-бир жашланы эки, орусча айтыргъа, представлять этгенле болгъан. Бирин бердиле, бирин, энди орусча айтыргъа, къазауатны бир периодуна бир саугъа положено, орусча айтыргъа. Сора андан кёп берирге неме болмагъан. Не кючлю къазауат этген эсе, не жигитлик этген эсе да болмагъан. Адет алай эди. Бизден айтсакъ, толу крестлени алгъанла кимле болгъандыла, Жаттайдан башласакъ? Энди былайда айтып къояйым, кёп къагъыт сакъланмагъанды. Ну, ма бусагъатда белгили болгъан, мен Жаттайны медаль бла юч крестин номерлерин да, затын да тапханма. Тёртюнчю крестин, ол биринчи даражасы болгъан, аны немесин тапмагъанма. Къайдам, энди биргесине айланнган жашла, неме этген жашла айтханлары бла, ол 17-чи жыл патчах кетгенден сора алгъанды ол крестин. Ол заманда революцияны заманы, къайдам, ары-бери къатышханда ол къагъытла тас болуп, неме этип къалып кетген. Башха жашланы айтсакъ, сёз ючюн, ма былайда Дудаланы Леуан деп болгъанды, ол да хурзукчу жаш. Ол да бир жылны ичинде бир медаль бла юч крест алгъанды. Сора 16-чы жыл пленнге тюшюп къалады да немцалагъа. Пленнге тюшгени бла къалды да кетди, анда пленнге 2 жыл туруп, мирный договор болгъанда, алай къайтханды Къарачайгъа. А пленнге тюшмесе, ол не бир офицер болгъан, не да ол тёртюнчю крестин алмай къоярыкъ тюл эди, жигит адам болгъан. Къайдам, болгъанла жашла, эки крести, юч крести болгъан, болгъанла андан сора да жашла. Алайда, сёз ючюн, къалай бола эди, ол кими жаралы болса, кими, къайдам, немеге кетсе, алай да болуучанды. И былайда энтда бир айтырыгъым, бизде тамадабыз къарачайлы болмагъанды сотняда. Полкну командири къарачайлы болмагъанды. Къайдам, аллай зат да болуучанды, энди аны жашырыргъа керек болмаз. Кесиникилерин неме этип баргъанла да болгъанды. Сёз ючюн, башха полк, къабарты полкда, ингуш полкда кеслерини жашлары командирликни этип тургъанла. Бизде ол заманда офицер артдан, ол къазауатны заманында болгъанла, Къырымшаухалланы Сейитбий бла Махаметгерий. Ала да официал халда тамада назначенный болмагъанла. Эм къыйын заманда, эм кючлю къазауат этгенлеринде исполнял обязанности командира сотни деп. Сёз ючюн, бир Элчикни наступление этгенлеринде командирлери неме эди, армян жаш эди, Марданов. Аны австрийцле уруп къоялла да. И ол, неме, смертельно раненый деп, алайда къалып кетеди. Аны орнуна сотняны аллында ол Махаметгерий деген барады. Энди аны немеси бир да сейирди, бир да немеди. Аны юсюнден, къалай айтайым, жазылгъаны мен ма бюгюн, бюгече да, сёз ючюн, ма кёп болмай меннге бир хапар билдирдиле юсюнден. Ол былайдан кётюп, Тюркден да Сербиягъа ётюп, казакла бла. Анда бир казак станицаны основатели болгъанды. А жазылгъаны ма алайды. Списоклары келеди ол станицаланы. Кралевацкая станица деп аты да алай. И сора былай жазылып турады, дейди. Войсковой старшина, ол подполковник чынды казаклада. Войсковой старшина князь Магомед Крымшамхалов деп турады. Сора ол жазгъан адамны билдиргени алайды ол. Алайда былай жазылгъанды, кимди? Ол элни къурагъан ол адамланы жазылады. Ол ма алайда жашап кетип, артдан кёп аны сейир жашауу да, немеси да, бюгюн, бюгече да мен аны жашауу къалай бошалгъанын, къалай неме этгенин билмейме. Аны излерге керек, ма жазып кюрешеме, Аллах айтса, энди былай толусу бла бир хапарын билсек. Ну, жигит адам болгъанды. Аныча чыны уллу болмаса да, поручик, старший лейтенантды. Аныча саугъа алгъан, таулу дивизияны ичинде жюзле бла офицерле болгъанла. Аланы ичинде кёп тюрлю дивизияны тамадасы, биринчи тамадасы, командири патчахны къарнашы болгъанды, Михаил Романов. Сора ма ол къадар офицерлени ичинде бунуча саугъалары болгъан, ала да Георгиевское оружие деп болгъанды. И орден Святого Георгия четвёртой степени деп болгъанды. Россияны аскерини ичинде, орус аскерини ичинде, орус къралыны ичинде андан залим, андан сыйлы саугъа болмагъанды офицерге, боевой офицерге. Штабной немелеге тюл, генераллагъа, затлагъа. Ама керти къазауат этгенлей. Ма анча алгъан къуру бир адам болгъанды. Бу алгъанды. И Дагъыстанда подполковник Хаджимурат Арацхан деп болгъанды. Сёз ючюн, Арацхан, ол япон къазауатда да айланнган, уже жылы мындан бир 10 жылгъа таматаракъ жаш болгъанды. Талай бир ордени болгъан. Адамны, сёз ючюн, ол орусча айтыргъа, положенный орденлери берилген эсе, анга ол орден келе-келе башха неме болмаса, аны берирге боллукъла. А муну положенныйлени алмагъан, ол чынына кёре. Чыны подпоручик, поручик болгъан. Анча алай айтама да, бир 100 адам болгъан алайда. Ол алай болсун, аны джогъу, сёз ючюн, Къырымшаухалланы Сетбий, ол да Георгиевское оружие деген, аны 16 адам алгъан къуру. Аны айтханым, бизни джашла бу къазауатха къошулгъанда, къайдам, Къарачайны бетин, Къарачайны атын иги бла айтдыргъанла. Джигитлик этгенле, къазауат этгенле, бир миллетден артха турмагъанла. Керек заманда алгъа деп, алгъа барып тургъанла. Энди ма бу урушда сермеше келип, арт джыллагъа кёчейик, Шамил. Къайдам, Эресейде къатыш болад, власть ауушунад, патчах тоханадан кетед, алайда временный правительство къуралад. Эресей ючюн, къайдам, къанларын, джанларын аямай уруш этгенлени чачыларгъа керек болад. Бизни сотняны джашау джолу къалай болад андан сора? Энди былайда алай болгъанды. 17-чи джыл джай генерал Корнилов деп болгъанды. Лавр Георгиевич деп. Ол заманда ол верховный главнокомандующий болад орус аскерге. Временный правительство, Керенский, неме, ол бирлери, аны аллындагъыла да, Львов, князь Львов болгъанды аны аллында. Ала къарыу эталмайла. Анархия болуп, къатышып болгъан къралгъа оноу эталмайла была. Сора аскерде да алай болад. Анархия болуп, бир-бирлерин, солдатла командирлерин тюерге, ёлтюрюрге чабып, фронтха барыргъа унамай. Ол бизни дивизия болмаса, анда бир эки-юч аскер бёлек болгъанды, былай командирлеге тынгылагъан, къазауатха баргъан. Андан къалгъанла, ма аллай анархия болуп къалгъан. Сора алайда алай болад. Ол Корнилов деген, былайда бир анархияны неме этейим деп, орусча айтыргъа, порядок салайым дегенди да, аскерге да, къралгъа да. Сора Петроградха аскер ием да, алайда ол бу революционерлени тынч этейим деп, аскер къурап тебрегенди. И ол аскерни ичинде эм ышаннган бёлеги ол бизни дивизия болгъан, Кавказ дивизия болгъан. Сора биягъы бизни джашла болгъанла, анда баргъан эшелонда. Бизни бла Черкес полк бла, неме полк, Ингуш полк бир бригада болгъанла, ючюнчю бригада, дивизияны ючюнчю бригадасы. Аланы биринчи ийгенле ол тургъан джерлеринден Петроградха. Сора ары джетерге, къайдам, ол революционерле да кюрешип, алайда Петроградда ол заманда муслиман болгъанла организацияла. Ала да кюрешип, келип, джашлагъа ариу айтып, бу сизге керек тюлдю, сиз Кавказдан келгенлеге неге керекди, бу Россияны кесини немеси, къаугъасы сизге неге керекди деп, ариу айтып, джашла да джыйылып, оноу алай этдиле къатышмазгъа. Айтханлары да алай эди, биз къазауатха баргъан заманда бизни ант бергенибиз ол эди. Немцала бла, джау бла сермеширге, къазауат этерге. А къралны ичинде къатышыр тюлбюз деп, алай оноу этип, сора Керенский да аланы алай этгенлерин джаратып, энди Корниловну мятежи дейбиз да, ол была къатышмагъанда, ол да джукъ эталмады, тутулуп, артдан тюрмеге да олтуртхан да, къачып кетди андан сора бери бу Кавказ джанына. Сора джашланы алайда джыйып, Кавказгъа ийдиле. 3 джылны къазауат этдиле, энди былагъа бир солуу керекди деп, джашланы командирлери да тилегени ол эди. Бизни бир солургъа бир ийигиз деп. Сора аны бла сентябрны аягъында, энди ол эски стиль бла, а бизни стиль бла айтсанг, октябрны ал кюнлеринде, ма былайгъа Армавирге, Армавирден да Баталпашинскийге келип, былайда чачылып къалды. Энди бир айны, къайдам, октябрь, ноябрьны былайда сотня былайлада тургъанды Баталпашинскийде, былай, къайдам, ол заманда дивизия алкъын функционировала, орусча айтыргъа, командирлиги, заты болгъанды. Энди андан сора ол большевикле властха келебиз деп кюрешип тебрегенлеринде, бизни джашла да кими алагъа къатышама деди, кими акъ аскерге къатышама деди. Тюзюн айтыргъа, энди бизни джашла ол бир джанындан да, ол бир джанындан да бу къазауатда да джигитлик этгенле. Къызыл аскерни ичинде да болгъанла, акъ аскерни ичинде да болгъанла, къазауат этгенле. Кёбюсю, энди тюзюн айтайыкъ, кёбюсю акъ аскерге баргъан. Не ючюн десенг, энди большевиклени джаратмагъанла биринчи, ол политикаларын, миллетни тонап айланнганларын. Былайда кеслери да ол къолларына власть тюшгенлей, большевикле ол власть бла неме этип, тонап тебрегенле миллетни. Казагын да, къарачайын да, черкесин да, барын да. Сора алай затны джаратырыкъ тюл эле да. Аны бла акъ аскерге джазылып, алайда да акъ аскерде да джигитлик этгенликге, акъла да къызыллача этип тебрегенле. Сёз ючюн, аз аскер бересиз, орусча айтыргъа, продовольствие бермейсиз, кёбюрек берирге керексиз, алай-былай бермесегиз, биз алай этерикбиз, былай этерикбиз деп, аллай бирни расстреляем, аллай бирни повесим деп, алай этип тебрегенле. Къарачайлыла аллай затны джаратмайла да, сора алагъа да азыракъ болгъан аскерге баргъанла. Аны бла, энди бусагъатда кими акъны махтайды, кими къызылланы махтайды. Мен айтырыгъым, миллет да, тамадаларыбыз да ол заманда, джашла да. Сёз ючюн, мен бирине да сёз да айталлыкъ тюлме. Не ючюн десенг, ол заманда, ол къыйын заманда тамадаларыбыз да, ол къарачай миллетни тамадалары, официальный тамадала тюл, ол заманда официальный да болмагъан, ну, ма ол миллетни аллында айланнган джашла. Ала не къадар кюрешип, кеслерин аямайын, къоркъмайын. бир-бирлерин сакълап, бир-бирлерин тутуп, миллетни тас этмей, ачытмайын. Акъ аскерде ёлгенле да болгъанла, къызыл аскерде ёлгенле да болгъанла. Башха миллетдеча аллай бир заран, аллай бир ёлген болмагъанды бизде. Сёз ючюн, айтханлары алайды, ма барыбыз да эшитген, барыбыз да билген, ол неме, акъ аскерни командири, бизде Къарачай полкну командири, Къарачай бригадада этген, эки полкну къурап. Къырымшаухалланы Мырзакъул. Энди ол орус аскерни офицери болгъан, 20 джылны къазауатда айланып келгенди, артдан сакъатлыкъ тапханды япон къазауатда. Анга да къарамай, бу джазып, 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 мен барыргъа излейме деп, барып, бир орден да алып, ызына къайтханды. Но ол джаш да ол акълагъа къошулгъанлыкъгъа, энди ол къошулмай къалай къалады? Офицер, къайдам, бий тукъумдан, неме, былай белгили. Энди 19-чу джыл къарачайла, Къарачай полк Царицын деп, сагъатда Волгоград дейбиз да. Алайда къазауат этген, акъ аскерни ичинде болуп. Ма алайда энди анда документ джокъду, аны юсюнден табыллыкъ да ол, ким биледи, излей барсанг. Айтханлары алайды. Мырзакъул джашланы джыйып алай айтханды. Джашла, деген, къазауат сизге керек тюлдю, деген. Меннге да керек тюлдю, сизге да керек тюлдю, деген. Мен амалсыз турама, дейди, былайда. Мен тамадагъыз, командиригизме, мен кетер немем джокъ. Сиз, дейди, бир мадар табып кетигиз Къарачайгъа, былайгъа джукъ къошулгъан, джукъ неме этген зат боллукъ тюлдю бизге быладан деп, ийип тургъан джашланы юйге. Бизнича айтыргъа, таякъ да тийген болур эди тамадаладан. Но ол миллетин аяй билгенди, асырай билгенди. Аны былай талай бир адам айтханла, аны мени бир-бирин танымагъан адам. Аны айтханым барында, ол къыйын заманда, граждан къазауатда бизни тамадаларыбыз, энди, сёз ючюн, аскер тамада болсун, эл тамадала болсунла, къайдам, къызыллагъа да, акълагъа да, хо, тамбла иербиз аскерни, быллай бир джашланы иербиз, аллай бир джашланы иербиз деп, джашлагъа да айтып, ариу ангылатып, джашла, тас болугъуз, кёрюнмегиз, излеп айланныкъла, къайдам, бери аскерге джыяргъа деп, алай этип тургъанды. Аны бла, сёз ючюн, къайдам, башха Къабартыда, Тегейде, Малкъарда бир-бирин кесип, бир-бирин ёлтюрген кёп болгъанды ол граждан къазауатда. Бизде аллай зат болмагъанды. Бизде, сёз ючюн, ма эм белгили былай революционер болуп айланнган джашла Аджиланы Абубекир бла Хубийланы Имоллат деп болгъанла. Аджиланы Абубекир кеси да япон къазауатха къатышхан джаш болгъан, Георгиевский крести да болгъан джаш болгъан. Но революцияны джанын джакълагъанды да, тутулгъан этгенди акъланы къолларына. Сора асаргъа деп, аланы ёлтюртюрге деп буйрукъ берилгенди. Алайда къарачайла джыйылып, алай этсегиз, джаратырыкъ тюлбюз, тиймегиз былагъа деп, неме этип, ол заманда Къарачайны тамадасы Батчаланы Абубекир болады, къадысы Хачирланы Джагъапар апенди болады. Сора атаманны болушчусу болгъанды Боташланы Хамзат. Ма ала джыйылып, ачха джыйып, быланы башларын алыр ючюн. Ачха берип, быланы башларын бош этип къойгъанла. Ол акъ полициядан, немеден. Аны айтханым, аяй билгенле бир-бирлерин. Къайдам, бу къызылды, бу акъды деп къарамагъанла. Мени миллетимди, къарачайлыды. Буну неме этерге, чыгъартыргъа керекди, бу неме къыйын немесинден деп. Андан сора бир 2-3 джылдан, къайдам, репрессияны заманында къыйын болуп къалды ол чотха. Не ючюн десенг, ол замандагъы адамла кетдиле, кимин ёлтюрдюле, кими кеси ёлюп кетди. Аны бла бирине джазгъан, бирине тил этген, аллай зат кёп болуп къалды. Кёпден урушдан къайтхан болмазла. Зыбыр къолунг бла сылаучу башыма, окъ тийгенин алай айтхан болмазла. Эрни иши алайды, алайды, жаным, аны къабыры элинде болмайды. Ата журтуна къоркъуу тюшсе анга, ол къабыр жанында артха салмайды. Кюйюрге, анам, кеч болгъан, кёресе, энди манга къурманлыкъла атама. Энди манга отун жасап нетесе, белгисиз къабырлада жатама. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.